Je sir nangli pen lamthe se sini ni ha. Lason ke kote lo APHLC pen abang ke. BJP atum ko-an ma keklem, la-an to sisi le klempo, lapen ke hemprek longle tik APHLC pen abang ke tumi tonte lo labang ke. Nelitum ke constitution ateng si klemji, lapen constitution against si klemji. Non BJP atum jong hele, constituency tin, constitutional awareness program bi pusitame, Sixth Schedule a weakness kopi ma la serat tang kethan mati. Nelitum abang ke la kali, APHLC pen abang ke itum Sixth Schedule awareness kebi abang ke Sixth Schedule aphan si ajakong tema lasi itum rat aphan thanji. Lasi BJP lapen APHLC akaprek lahelo, nelitum ke pherer pin masi chesongji lapen lake, itum ke chesong ke ington pelo la. Acha, nanglitum party pen pini ladak hunger strike kedo kopi athe lo, athe pi alam? Itum pini ladak hunger strike kedo ke lahelo, 125th Constitutional Amendment. Labangso aphuthaksi ladak nelitum kachesong lo, labangso aphuthak Central Government atum lang pame mepin pen ke labangso 125th Constitutional Amendment abang ke labang ke chokche. Pi pulo tangte penang an a-clause abang ke dak, Sixth Schedule ahavar Autonomous Council along kasiksak dokok ile teman. Dak panchayat a-raj, panchayati system pen keklem abang ke pen kroikre lake. Dak ke Sixth Schedule ahavar binong pusi plain district pen ladak abang itum kacheprek dovek nangji. Lapen Sixth Schedule ajakong itum dak itum chiri blong cheblong nangji. Lalu itum kachesong nangji. Lapen autonomous state long nangji. Lalo, lasi autonomous state alo, ilitum akemang ke lalo. Si autonomous state long nangji, lapen labangso autonomous state kelong lo, Sixth Schedule ajakong mata, hanghong heda nangji. Lalo itum akemang. BJP along penang keklem atum abang, nanglitum aphan akoi kipi do je APHLC atum ke hemprek hanghe. Sixth Schedule lok si kehang pu labangso alam ko-an ahok nangli than. Lake ningje nangji pu aphan chon. Face to face jongsi, ilitum debate do nang pulo tangte lake alangtum abang he. Pi pulo pulo tangte Sixth Schedule Autonomous State kehang along Sixth Schedule ke ilitum alangtum mate varkit helo. Pi pulo pulo tangte Article 244A, hala dak clearly ketok do. Article 244A Autonomous State jongsi kebi pulo tangte Sixth Schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng masi pin nangji. Lasi Autonomous State lapen Sixth Schedule ke atum ke lake both they are like both body and soul. Monit abang lapen ke akarjong ateng lo lake. Lasi ilitum Autonomous State longlo, ta Sixth Schedule jongsi varkit pulo tangte lake General State chepran pulo lake. Lasi both Autonomous State lapen Sixth Schedule ke lake isivet lo lake, thang kacheprek ta avelo lapen lake hot hit. Non dula MoS, 2021 lapen 2011 MoS ahut. Latum Assam State Election Commission aphan council election kebi lapen ke dak municipal committee, election kebi aputhak alanglitum Assam State Election aphansi, ajakong chibidet pu labangso alam ahok ma mate ko-an. Lake MoS alongsi thekdalok ente. Hala 2.9 along ne bine ketok do kedi. Open, 10 seat open for all pu. Lasi Sixth Schedule along ke lake 10 seat open for all ke one seat kali lake even 1% of unit. Sixth Schedule of Constitution of India paragraph 3(1)(a) along dak ketok do mati. Hala dak ketok ke lahelo non-tribal aphan ke longle ke list an api un-e kejor ke kilam lo. List api un-e nanglitum ke, barter system kachelar un-e. Dei, ajak mana un-e lake. Pulo tangte ladak ke itum 10 seat kali lake, one seat an itum 1% api un-e lake. Lake Sixth Schedule to the Constitution of India lake kapaphuk lo lapen ke. Isi alam itum ning chibi nangji lalo. Sixth Schedule chodor de. Sixth Schedule ajakong bihek. Sixth Schedule ke, Autonomous State aphan mate akibilang Sixth Schedule ke ajakong ave. Sixth Schedule ke weak o pu la kaningje lake Karbi Anglong along kedo BJP a-leader atum si ningje chot nang lake. Non Khasi Hills Autonomous Council punon, Mizoram along Lai Chakma Autonomous Council punon, lapen ke Dima Hasao along a-CEM amata Sixth Schedule bihek, Sixth Schedule chodor de pu kaningje chepina. La Sixth Schedule chodor de, Sixth Schedule bihek pu kaningje hadi. Dak Team Karbi Anglong BJP a-leader kaningje ke lake, komatne, Assam government a-agent. Dak Team Karbi Anglong along. Dei, latum a-agent atum si kapaningje toisa latum kaningje lake. Acha, sir, ko nang phana thalang. Sixth Schedule ke, Sixth Schedule ahong bidhan kecho ahormu ma? Sixth Schedule ahormu lake, kecho ahormu kali lake. Seta non latum non BJP atum ke lake chodor de pu mati dei, kecho lok aphan si latum kam keklem. Lasi panchayat system ta dak kevanji pulo mati. Lasi direct funding panchayat system si dak vanji pulo mati. Lake alangtum kecho aphan chot lake. Dak arat aphan ale kapadoji aphan alangtum keklem kali. Lasi lake kecho ahormu kali lake, Sixth Schedule ke lake power ahormu lake. Mo aphi eso eso atum aphan lake. Non itum 10 seat open for all pidetlo. Non ove atum non BJP along do atum ta lake mesen no puni ta meme. Seta mo aphi nangtum methang aso aso atum si nangtum aphan ahirjuno nangchipi lake. Lahelo neli puike. Choro lo, sir.